sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre. Aró muúmikká soktottú sokto mukabela goríyoré, incáallah, ar e zalem Mog ínoré incáallah fúrai félaiba bóliyoré. Ze tará niki jhút hoói, misá hoóiyoré Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyoré aññí tuáñrattí, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattí acá yó rakír muúmikká incáallah kuwótor sáñte muúmikká boçí zaiba de, hár hálotor mazé mari zaiba de, e Mog bagi ínoré inti fúraiba de incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja 1 January 2025 or mazé aññí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla bóli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctho tulíyoré, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist e loiyóre, hondila gorí larái gorédde yían onorá zano. Hon sokto cítor mazé, murar mazé, za faibolla honó kiccú nái de hálotor mazé, soboror sáñte, hondila hoctho gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka no zane. Ar zetará dehér ítara hoi farer. Ótolla bóliyoré, añár fura Rohingya koumoré hoóir, onorá hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yíanottú honódin añára fissá no zaiyum. Hár hálotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Rohingya koumor hók Arkanor zomin asé, yían hár hálotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Rohingyar koum loi, Rohingyar hók loiyóre Rohingyar incáallah abad goríyum. Yá bade aññí añár soldier ziín niki, añár commando soldier ókkol, añár fidai soldier ókkol, añár fidai mujahid ókkol, aññí onorá loiyóre mukáteb, tuáñra zindala goríyoré, hoctho goríyoré, zedún duk tulíyoré, Arkanor zominor mazé dhothi asó Rohingya koumor hókolla bóliyoré, añár tamam mujahid sáñti ókkoloré aññí salam pec gorír. Aññí tuáñrattú yían acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikká soktottú sokto mukabela goríyoré, incáallah, ar e zalem Mog ínoré incáallah fúrai félaiba bóliyoré. Zetará niki jhút hoói, misá hoóiyoré Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyoré aññí tuáñrattí, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattí acá yó rakír muúmikká incáallah kuwótor sáñte muúmikká boçí zaiba de, hár hálotor mazé mari zaiba de, e Mog bagi ínoré inti fúraiba de incáallah. Aró aññí ziín niki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó aññí soborolla Allah subhanahu wa taalattí dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorók. Ar ínor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorók, ar ahérator mazé Jannatul Firdausul A'la nosib gorók. E hotá loiyóre añár hotá furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.